Chingrum aputhak pathek pen abirta kelang arat sata chini sata. Dak nangchetongdun media korte aphan ta suri suri akardom neli piklo, lapen nelitum ladak kachingrum nangkok labang ke akaprek kaprek organization pen kevang do, KSA do, KAPSA do, lapen non Nagarik Suraksha Manch pen ta do, lapen kaprek kaprek organization ta do. Sitame nelitum kachingrum nangkok labang ke non nelitum laso committee kepangni abang, kepangni abang lalo All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee pu nelitum pangnilo. Sitame ilitum la environment aputhak non ilitum along laso langroi punoi, langjeng punoi, thengpi punoi, thengphrang punoi, laso ahormu abang ke-e abang, thengpi putame ke-e abang ke ave, kerok abang ke dopiklo. Sitame ke-e abang ke avedetlo. Sitame laso ahormu abang itum non ke-e dunji lapen kelang dunji, langroi langjeng putame kepater along itum paklarji aphansi kabor non bor-ipo. Lapen sangti kephur pusitame abisi phurpakpe ajok hala lang along kedo api tame reng-edetlo, lang avedetlo. Non khadan putame phurlo, lang abang ke aroi damdedetlo. Akaprek kaprek si damronglo. Laso aphansi nelitum laso committee abang ke non pini seng nangkoklo. Nanglitum men pulo langroi langjeng. Non mat pade Diphu hithi la arong tame ter-ikpik si aputhak, laso aputhak nelitum pi puji. Diphu hithi alangroi ta nelitum non laso committee non pangni nangkok, pamo kepangni ahut nelitum laso alangroi ta Diphu river ta kepaklar aphansi nelitum chingvai ponlo. First step abang nelitum Diphu alangroi si pangthir pon-ikpo. Anke la aron re pen sangti kephur lapen arlong kephur alanglitum aphan ke pilo nanglitum Nelitum abang ke la alanglitum aphan pi step nanglitum aphan ke. Laso aron re pen kephur atum aphan abang ke nelitum abang ke un-an abang nelitum khangpo. Sitame aron ateng keklem atum aphan abang ke nelitum abang ta pudun thai de, forest office atum jodi le forest department authority atum abang kagos potro laso abang dolap pulote nelitum ta khangdun-e. Sitame laso illegal kephur aphan abang ke nelitum abang ke un-an khangpo. Ako neli lahai thengpi kerok punoi, sangti kephur punoi, arlong punoi, neli abang ke halaso korte ingjir aphan ta choningri abang ke lahelo. Alangtum abang kagos choklim pen le klemlo. Seta kagos choklimlo pote council ta revenue vangpo. Sitame non chokche pulote alangtum son lason kagos chokche pen ke-en atum ta do mene. Neli do pu pupe he. Do tahai mene. Sitame halaso abang pote council ta revenue avelo. Ke langroi langjeng ta heno bomlo. Non son Silveta langroi putame aphrang ke alak alak amonit atum si abahera pen ta vang atum ta dolo dak chinglu chingthi aphan picnic nangcho aphan. Sitame non lang kete parpik ajok halaso alangroi langjeng along ta kedam abang aning hanghedetlo. Ang nanglitum la pahai asai keklemji komantu arni chengponji? Nelitum hala abang ke nonsi chingvai bomlang. Laso pini si pangni lang apot, non nini athom ba phin nelitum chingvai-ikpo. Chingvaidet aphi si nelitum abang la klem-ikpo. Ethe lang hade. La educate pipo, lasi awareness abang nelitum pibompo. Sitame halaso kepangthir, kepaletra bom atum aphan abang ke nelitum department along dampo, mama si kepangthir ma lang charipo. Hala department atum aphan abang si action pa-enpo lang atum aphan abang ke. Diphu langroi alam lo. Lake nanglitum ta theklong, nelitum ta sob ta theklong prong, itum Diphu do-an ta theklong prong lo so langroi ke. Hala pe ri keroi pun tame, ajat tame la, daksi varla varla. Sitame CEM sir abang ke ladak kepang alangroi along alangtum keteng kelang abang ke mesenlo. Sitame ladak adung rai do atum si kepasurlo labang ke. Lason nangthaksi la thengpi kanghu atum sitame jong hele ingnam raikom saji atum nep pusitame ako inghu thu thak ti. Lapuson aphuthak nelitum pi puji. Labang nelitum thekdun long an abang ke un-an abang ke nelitum raikom dunpo pusi nelitum committee ta cheparai-ikpon. Pen isi asong pu ason lo amahang patheklo, lake All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee. Laso lo, lasi non het kaningje alangli ke laso amei hemphu lo. Lasi dak nelitum along kaprek kaprek organization atum ta amei phu pen kedang lo, kaprek kaprek atum ta kachetong penang do. Lasi mo nanglitum aphan laso alo amen a-list nangpipo. Lasi pi apotsi nelitum keseng nangkok ma, lake nelitum bai ilitum amei phu pu nangthan pachini paklardaklo. Lasi nelitum jasemet pet pen kenangsotji ke lake Assam Minor Minerals jitu, minor jitu a-act, laso ateng pensi klem nangji. Jitu ladak do, concession do, Assam Minor Minerals Concession pu do, concession laso a-act ateng pensi ladak kadokave ta akam klem nangji pusi nelitum patir piponlo. Lasi ladak abang ke a-impact jitu lahai mo pen kaningje alam, sangti harlong pen kedang lok kiphur, aron ron aron rere pen kiphur ajoine langroi langjeng, langroi ta a-character avepinlo. Je alanglitum kopusi kedam nangji ma laso avelo, athe phur-etlo. River bed along jitu aklong ko-ansi kaparnuk nang kephurlong ma kephurlongle ma, lata latum thang a-system amatsi a-budget avedetlo. Itum department asor. Lasi labangso ahormu abang kekhangdun nangji pulo tangte nelitum la pini keseng a-committee dele keklem nangji pu kali, Karbi Anglong arat atum aphan lapen department atum aphan ta nelitum kapachini kangtung ke lapu helo, ladak abang kadokave ta cherap rin nangpo. Lapen laso angthek ajoine pen Deihori along, Deithor along ke banghini osomar hadak son keklep lang sangti kephur et ajoine erosion along osomar banghini kethi lason ta dolo. Hadak arat atum dak authority atum aphan lo kepi lapuson ta do, je sangti phur et amat hadak kangkrai lok thijum lolo osomar banghini. Lasi lapusonsi laso a-impact abang ke thetanglo, langroi langjeng anta ok pen kedang lok pirthe lang kedo-an api ama api anta dak do-un-edetlo. Lasi lalo pamenthanglo, jitu jontu januar chelong chainong tame lang jumno daklo, tourism a-place tame tour atum ta vangvedetlo. Lasi lason kalukson dolo, lapen global itu environment ta ecological ta sob heno laplo, lasi a-balance avepinlo. Lasi mo pen than si arvi ta apor ahut jangjedetlo, apor ahut jang, kejang ni ahut jangjedet, kejang nangni ahut jangrong. Lasi lapuson dolo. Lasi labangso abang Karbi Anglong arat aphan a-message kipi kangtung lapu helo, je labang ke hala committee atumsi arpu dolo lason ke kali. Setame kachepahemphu abang do nangji pusi nelitum sengponlo, ladak abang ke department an setame dak nangcherapdun nangpo, chetodun nangpo, Karbi Anglong arat ta nangcherap nangchetodun nangpo. Mo don marli atum, mo itum Sixth Schedule ingtang-et aphi, mo itum la Autonomous State 244 implement-et aphi, asangti ta avelo, aharlong ta avelo, pirthe thangta avelo pulo tangte itum kopilo Hemprek kelong ali kedolang ke. Lasi neli kipuji, nelitum kipuji abang ke ladak best lo. Hemprek kehang setame, Sixth Schedule le pangtang setame, lahai natural resource ahormu ke dak ke ilitum best lo. Lasi pini arni black diamond, jitu koila le punoi, nangtum pink quartz ilitum along do, ladak platinum ta do, lapen ladak quartz do, akelong aharlong ta do. Lahai aharlong anta illegally si phurlaplo. A-revenue si avepinlo. Karbi Anglong Autonomous Council non ko-an a-deficit ke nangtum ta chinipo. 100 crores bak le chuet po non, dak preng kedo ta. Seta latum revenue konat pen lo ka-collect ke. Kedamtang arni lahai alam ningje thap ningje phlo 300 crores netum revenue collect lo pu. Neli methang amat damlo, a-department along an ave. Arlong pirthe sob pangrum lapen ta 100 crores ta plengple pusi alangtum neliphan nangkethap. Neli aron ateng pen RTI hanglo, nanghangjoklo lo, avesi avelo nelitum ke pu. Nangtum 300 napelo pangrum pu. Kali lake bang kopine kematha si kaningje pusi alanglitum nangkethap. Lasi ilitum along revenue kave ajoine si pini anta kethe kere atum bang chini pakalo. Revenue kave ajoine si 1995 MOU kachetok ateng ta dak implement pini anta un-elang. MoS ake aphi alam lo. Hadak ta 30 departments pini anta vangpetpelang. Lasi nelitum puji abang ke revenue palukson-et nangnelo, laso along immediate non bon nangpo for the time being. Laso ahormu abang solution vangve tik ke, je aron ateng pen lahai asangti arlong kephur aron ateng klemkle tik pen ke lahai along ke phur longlelo pusi nelitum laso abang chesongpo, lasi Karbi Anglong arat ta nangchesong nangpo, lapen pamo pu asonsi nelitum activities pulote nelitum chingvai phrui phrui lo, kevangji arni chingvaipo, nanglitum angno si nelitum pachinipo klardak pen, je kechengsi Diphu alangroi si nelitum kapaklarji aphansi nelitum chesikponlo, lapen dak abang ke nelitum hoi pen setame isi notice pipo, dak langroi suding ta notice pipo, bojar ta notice pipo, aron along ta dampo, DC along pu tame nelitum dampo, SP along tame konat ma kedam nangji, aron along dampo, laso alangroi abang ke pasapha nangpo pu. Lapen pini arni labang ke nelitum laso keseng ke BJP a-government atum ke lake aning arongpik nangpo. Athe Swachh Bharat Abhiyan pu ke. Nelitum ke BJP akam si klemdun thubomlo jo. BJP si cheplang thu hoilo. Lasi alangtum keklem ni akam si nelitum si pini laso asai abang ke kedengpon pusi kachesiklo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan tame pini a-message ke lahenlo, je jitu laso a-impact lahai, jitu kechokche an keklem apot asangti arlong kephur apot penang an dolo, koila pulote so area ke langsi junnolo, koila pulote lahai scientifically pensi lahai phur nangji, scientifically phurlo ma, la forest department aphan itum arju nangpo, lasi aron ateng klemkle tik ke penap pini pen setame nelitum message kipilo, nangtum kephur ington nangpo. Lapen machine pen ke phur longlelo, ajo pon longlelo, lahai aron do, towe het ta neli penang gari along aphi dunlang, Nagaland si gat kadokave a-truck kedam, a-number ta neli nutdun, ajo bai throksi ta sangti roi ponbomlang. Lasi la illegal an ke pini tonde a-message lo, lake stop nangpo pusi. Ang nanglitum la tunglo nelitum. Kepangthir asai. Lake only dak Diphu aphan le kemang chot pu kailo. Karbi Anglong lo, lapen dak abangke Karbi Anglong arat ta nangcherap nangpo, lapen nelitum akam kali emethang masi thurphlusi lahai kapangthir akam ke asai dengponpo pusi nelitum rat aphan ta pachinilo.